Tikulandeni kunomvera pano ndi Panyasa Voice Box timakhala tikambirana nkhani zoti zitatu zokhudza ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye nkhani imene yakhala ndithu mkamwa sabata ino pa nkhani za ndale ndi convention ya chipani cha United Democratic Front kapena kuti UDF imene ichitike pa 2 October komanso pa 3 October 2024. Kumeneko ndithu chipani cha UDF chayitana zipani zonse za ndale kuno ku Malawi kuti zikakhale nawo pa convention imeneyi kuti akachitire umboni pa zonse zimene zikhale zikuchitika ku convention kumeneko. Ndi zipani zonse kuphatikizaponso chipani cholamula cha Malawi Congress Party chayitanidwa kuti chikakhale kumeneko, zimene ndithu zikuoneka kuti sizinasangalatsa Malawi ambiri makamaka ochikonda chipani cha United Democratic Front. Ndi akuluakulu ena chipani cha UDF kumene kuti yayi Amalawi ambiri asakhumudwe chifukwa chakuti kuyitana chipani kuti chikakhale nawo convention sinde kuti chipanicho chayitanidwa kuti chikapange alliance. Iwo angoyitanidwa kuti akangochitira umboni ku convention chifukwa chakuti zimenezi ndi zimene ndithu zimalimbikitsa democracy yathu kuti zipita patsogolo kuno ku Malawi. Ndi pano tabweranso ndi mkulu wina amene ndithu ndi wa chipani cha United Democratic Front amenenso akufuna kuwakumbutsa Malawi kuti ya chipani chikayitanidwa kupita ku convention kuti chikachitira umboni sinde kuti chipanicho chikuyitanidwa kuti chikapange alliance ayi, koma amangofuna kuti akakhalepo akachitira umboni pa zimene zikuchitika convention ngati njira imodzi yolimbikitsa umodzi pakati pa zipani komanso kulitsa patsogolo ntchito za democracy. Iwanso akufuna kuwakumbutsa Amalawi makamaka ochikonda chipani cha UDF kuti nkhani yayikulu imene inokhala nayo bize ndi nkhani yakuti kodi tilowa bwanji mboma mu chaka cha 2025 imene ndi nkhani imene yadzikhala nayo bize osati kuti MCP nchifukwa chani mwayitana ku convention. Ndikunena kuti atenge boma UDF ku 2025 akuyenera kudziwa kuti kodi mdani wawo number 1 pa ndale kuno ku Malawi ndi ndani. Ndi mkulu amene kuti ayi UDF tu mdani wawo number 1 ndi chipani cha Democratic Progressive Party chifukwa kuti nthawi zonse akapangwirizana ndi chipani cha DPP mgwirizano wake amakhala kuti ndikolotse ndikakudye. Akunena zimene chifukwa kuti patakali pano ku Eastern Region kumene ndithu ambiri amaona ngati kuti ndikuchimake kuchipinda kwa chipani cha UDF kumene kuli aphungu nyumba ya malamulo okwana 33, ndipo out of 33 MPs 7 okha ndi a UDF. Chikuonetsa kuti ayi chipani cha DPP ndithu kumeneko chikulowa pang'ono kumatenga aphungu a nyumba ya malamulo amene okha a UDF. Ndi mkulu amene kuti ayi a UDF makamaka patakali pano tente pake concentrate kuonetsetsa kuti kodi DPP tichotsa bwanji kuchipinda kwathu ku Eastern Region kuti aphungu amene anapita ku chipani cha DPP abwerera bwanji ku UDF. Imeneyo ndi nkhani yakuti ikhale nayo bize osati kuti yayi nchifukwa chani chipani cha UDF chayitana MCP kupita ku convention. Ndi nkhani imodzi tikhale pa Panyasa Voice Box kuti mkulu amene akuti bwanji pa nkhani yonse. Madzuka bwanji abale ndi alongo pa forum pano. Ndikhulupirira nkhani yopezeka ku MCP convention imene yakhala ikukambidwa wiki yonseyi. Ndifuna ndilankhulepo pa nkhani imeneyi. Chimene chimachitika m'Malawi muno mudziwe kuti kuli bungwe limene limatchedwa Center for Multi-Party Democracy. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy muli zipani zonse zimene zili ndi aphungu a nyumba ya malamulo ku parliament. Ndiye chimene chimachitika bungwe limene limalimbikitsa mgwirizano, umodzi, chiyanjano, kulolelana komanso chikondi pakati pa zipani. Ndi chifukwa chake bungwe limene lijalo members ndi zipani zimene zili ndi aphungu a ku nyumba ya malamulo. Ndipo ku mikumano ya Center for Multi-Party Democracy kunatuluka nkhani mbuyomo zona kuti zipani zikamapanga convention monga nthawi ino ndi ya democracy, nthawi ino ndi ya multi-party. Gwire liwulo ti nthawi ino ndi ya multi-party. Zipani zikamapanga convention chimayitana chipani chikupangisa convention chija chiyenera kuchita invite zipani zonse zimene zili m'Malawi muno ngakhale zimene zili aphungu ku nyumba ya malamulo. Lamulo limene lilipo mumayitana zipani zonse kuti mubwere ku convention yathu. Anthu aja amangobwera kuzangoonerera. Pamenepo kwayitana kuja anthu aja samavota iyayi amangokhala mwina the first few days koma kuvota mumavota ndachaini anu achipani chimene mukupanga convention icho. Ma convention onse amene zipani zapanga mbuyomu DPP, MCP, AFOD na nkumwa chipani chake PDP, anthu amene aja amayitana UDF ku convention zawo. Ndipo UDF imatumiza nthumwi pamene amapangira ma convention aku Lilongwe. UDF imatumiza anthu from Lilongwe. Ma convention aku Blantyre amene apangira amatumizanso anthu from Blantyre. Ndiye kumapezeka kuti anthu aja amapita. Zili ndino achipani mukalandira invitation osapita kapena kupita.
koma nkhani yoyitana chipani kuti chipani chichibwere ku convention chizakhale nafe imakhala nkhani yonena kuti ndi zimene malamulo anthu anagwirizana zilipo ndithu, ndi nkhani yosavuta. Tisiyanise kupanga alliance ndi kujoyina chipani. Mundimvetsetse pamenepo, list ya zipani ndikhulupirira dzulo ena atumiza ku foramuku kwaonesa anthu zipani zonse zimene zayitanidwa ku convention. Chilichonse chipani chili m'Malawi muno chayitanidwa convention, koma ma expenses anthu aja amakhala awo. Ndimangofuna pamenepo ndichite kiriye kuti palibe chovuta china chilichonse. Anthu ena anu pa foramupa ndakhala ndikukutumizani ku ma workshop. Chipani cha UDF chakachukutumizani ku ma workshop a Center for Multi-Party Democracy. Kumene koko kumakapezana ndi anthu azipani zosiyana-siyana zonse zili m'Malawi muno zimene zili ndaphungu parliament kuphatikiza MCP. Ndipo tikakumana kumene kujako timakambirana za dziko. Ndiyeno apo ndimangofuna ndichite kiriye komanso mundimvetsetse pamene pa asogoleri. Pomaliza mafuna china ndikambe chonena kuti ifeyo ngati achipani cha UDF tiye ndisaluze vision yathu. Vision ya UDF ndikutenga boma 2025. So funso loyamba ndilo kodi boma litizalitenga bwanji. Choyamba chipani cha UDF tidziwe ndani watu. Kodi ndani wa UDF number 1 ndi ndani? Panopo ndithu akusimikizana abale wanga, ndani wa UDF number 1 ndi DPP. Musatengereza ma social media. DPP ndi ndani number 1 wa UDF. Chifukwa DPP atatiteuza tipange nawo mgwirizano uja kunapezeka kuti anthu aja anatilowa nkati ndikutilanda ma MP ambiri ku Eastern Region. Ku Eastern Region pano kuli ma MP 33. Out of 33, 7 ndi ya UDF. 26 ndi ya DPP, Eastern Region imeneyo. 26 ya DPP, 7 UDF. Kusonyeza kuti DPP mgwirizano uja inatilowa kwambiri ndikutisokoneza. Chibale chake chinali ndi olose nkakudye. So tikamakhala ife ngani yathu tisalimbane kwambiri ndi za MCP tichedwa ngati aku Eastern Region. Ife Eastern Region nene kuti kodi tichosa bwanji DPP ma constituency mene inalowa. Chifukwa panopo kuli kafukufuku amene watuluka wonena kuti DPP ikufuna 2025 itenge ma constituency onse Eastern Region. Sinkhani za pa social media koma ndinkhani za pa ground. DPP ikuzipanga restructure kuti ikonze pa ground atenge ma constituency onse. Ndiye ife tisamaone anthu aja ngati ndabale athu ame aja ndi adani athu number 1 mwinaso kuposa MCP. Ndikupempheni nkhani ikhali yonena kuti pa ground musalimbane nayo nkhani yopanda ntchito iyi. Nkhani ikhali yonena kuti ichosa bwanji DPP ku Eastern Region. Yes atupera akawina ku convention akala president akupita an opposed. Ndifuna ndikuziwiseni nonse kuti atupere alibe opikisa naye akukangodusa pamene palibe so ukavota akhala munthu mmodzi simavota mango kuti mavoti onsewo apita kwa iyeyo. Komano chimene ndifuna ndikambe apa ndichoti DPP is our greatest enemy. Let's find a solution. Tipeze njira yoti DPP titana nayo bwanji. DPP titulusa bwanji. Pamene DPP kukhoza maplani oti itichosere anthu ku Eastern Region. Itichosere ma MP athu ku Eastern Region. DPP yo ife tipezere njira na feso tiilande. Koma sitinango khala tikugwira ntchito. Chifukwa chake timanena kuti ntchito tiyeni pa ground. Musalimbane nazo pa WhatsApp zopanda ntchito izi. Za convention izi ichitika kamozi atha kwina kokhala pa ground. Mangofuna ndichite kiriye pamenepo. Sinkhani yoti muidanda ule mutani koma chifukwa cha nyengo ndi nthawi ino ndi ya matipate, nthawi ino ndi ya democracy, nthawi ino kuli bungwe limene linakhazikisidwa limene ndanena lija. Amene ndakutumiza ndi kuma workshop ambiri mwakhala mukupezana ndi azipani zosiyana-siyana. Kuma workshop kwanuko zimenezo mukudziwa. Nkhani imene yatha tiyeni sakambidwenso. Nkhani ikhale yonena kuti kodi anthu ku convention tikavotera ndani, mpando wakuti tikamuyika ndani. Chifukwa pa forum mukumatumiza zithunzi anthu ena paka zolalankhula zaditopesa izi. Amene mufuna kupikisana mipando yosiyana-siyana ku convention tapita mukakumane ndi ma delegates. Eastern Region ndi yotsegula chitseko changa ndinatsegula. Amene akufuna kumana ndi ma delegates andiyimbire nimpase list ya ma delegates akaende kumene afuna kupita akakumane ndi ma delegates. Palibe kuachingira ma delegates, ndipemphe ma district governors nonse, ma delegates amene akubwera akukapikisana ku convention mwalole akumane ndi anthu
amve mfundo za anthu. Voti imakhala ndi munthu ndi amene akasiyanise delegate kuti mene alankhulira aja ndi mene alankhulira awa bola awa. Chimene ndingapemphe ndalama sigula munthu, koma chimene chimagula munthu ndi mfundo. Ambuye akudaliseni nonse, zikomo kwambiri. Nkhani ya convention ya MCP tati yatha, ndiye wina asaitulusenso iyayi yatha. Imene ngati mufuna zikambirana ku maforum kwinako, ena anu muli maforum aku Southern Region, maforum a Central Region, simukambirana kumeneko. Muli maforum a Dzuka Malawi, muli maforum a UDF My Future, muli maforum a Tupere Muluzi Friends of Atupere, simukukambirana kumeneko, koma mungokambirana pa Eastern Region ipa. Taisiyeni nkhani imene yatha, kaikambireni kwinako. Thank you. Ambuye akudaliseni nonse. Ma candidates okapikisana convention is now 8 days kuti tikavote. Tingoti 7 chifukwa siku la convention sitimapanga campaign, koma 7 days yoti mukavote. Simunabwere ku Eastern Region ambiri. Ngati simbwera ku Eastern Region sikakuvoterani. Sitifuna kukavotera munthu amene anthu sana muone. Mundi ufunse ndi upaseni list ya ma delegates. Ambuye akudaliseni. Zikomo.